Thaum u tab txheej thaum u tes muaj nag txwv yug leb tug tub tes yug leb tuab tug tub xwb. Ces tug tub yuav leb tug quas puj lug tes nyob tes tug tub, tug quas puj muaj ib tug me nyuam tes tug quas puj yug tes Lej Nav tuaj tuaj qab rau tus nyab noj tes tus tub tshev tshev Lej Nav. Tus tub mus ib hnub teb lug tes tus tub tshev tshev Lej Nav. Nyob dlawb xwb los tua qab rua noj, ua mov suv rua noj xwb, yug mus ua teb los tsis ua rua yug noj. Ca es ua rua nyab noj, nyab noj tsis dab tsi tes nyab noj taag tes lub nyab puv hli tes nyab ntsug koj mus ua teb tes nyab noj zauj los mas tsis ua li hov li no na. Tshev tshev tus tub, tshev tshev tes pw chim chim ntawm no qhov kuv tas, yog ua tes ca koj rua yug, ca kuv yug, ca kuv yug na, ca koj rua yug es nam rua tua rua koj noj. Nam tub muaj ib plaag tes nam tub hais le cuaj lub hlis tes nam tub yug, nam tub yug yug tsis laib tes nam tub yug laib cuaj hnub cuaj hmo tes nam tub yug laib lawm tes nam tub yug laib. Nam cav yog ib tug ntsuag nyaj lawm ces nrov lawm, nrov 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 thoob qhov plawv teb chaws Thaib no tes luag tuaj saib, luag tuaj saib tes luag, koj tuaj koj coj nyaj, kuv tuaj kuv coj nyaj lawm. Tes niag txiv mus muab nyaj tes, niag txiv mus muab nyaj tes qab hab npua hab nyuj quab xav xaav, qab hab npua hab nyuj ob tug tes ob tug ob leeg, ob tug nyav xaav lawm rau zaaj tsis dim xwb, qab tuab leeg tes qab xaav lawm xyaa zaaj tsis dim. Mus nyag, qab koj tuaj quaj ti tes koj mus nyag los mas. Tag kis tes tsaus ntuj tes kuv mus nyag, qab yav plawg tes qab nyag lawm yam qhov tus ntsuag nyaj lug lawm. Nyag lawm tus ntsuag nyaj lug tes zoo sab cog nyag lawm, ces Moob tus ntsuag nyaj lug ne, zoo sab qhov tag li tes Moob yam qhov quaj quaj tes, ho tes cas mus nug Yawm Saub, mus nug Yawm Saub tes Yawm Saub, mej ntsag nyag lawm nws tus ntsuag nyaj lawm, nws quaj quaj tes mej, nws tuag tes mej caaj nws kiv xwb mog. Kuv hais li no tes mej coj mus xaav mas qab npua hab nyuj. Ces qab quaj tsam ces quaj xav xav, yog yus cav nyag tes npua tas, qab koj cav nyag tes cas koj caab kiv mas. Qab tas, es caab kiv ua caag no? Nyuj tas, ua caag no koj caab kiv xwb lauj. Es npua ne, npua es koj ne? Kuv tes ua li nuav tes cas muab kuv tua es tsaus ntuj tes luag tuaj zuv tes luag noj na. Ces ua li nuav tes npua ua li nuav, tes nyuj tas, npua tas, nyuj es koj ne nyuj? Nyuj tas, o, kuv xav ua caag, kuv xav xav tes, xav yog yuav ua caag, tes cas kuv ua ntsab chaav mas, coj mus tshwm tshaav tes tuag tom tshaav tes, coj mus txug tom tshaav tes li muab kuv tua tes faib nqaj rua luag noj es luag kwv mus log na. Ua li hov los. Puab hais li no tag tes luag rov qaab sab laj. Qab hais, qab, npua tas, qab es koj, koj yuav caab kiv koj yuav ua li caag no? Yug tus luag qab luag nuav dlaag, xyov yug tuag tes yuav nplho qhov twg ne. Qab xuas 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 tes npua tas, qab koj tuag tes koj tes nplho ntawm qhov tsu, nplho ntawm qhov tsu es ua lub sab rua nam tuag noj thooj sab tes mob tes koj tub txuj tim tub txuj tim ua nuav mas tes zoo mas. Ua li hov mas. Qab tas, npua tas ua hov mas. Npua es, qab tas, npua es koj ne? Ab, kuv luag nuav tsog nuav dlaag sov npho twg es, xuas xuas xuas, ab, sov npho twg lawm es li tuag li lauj. Tes nyuj tas, nplho ntawm txuj leeg tsaj paab, nplho ntawm txuj leeg tsaj paab, hlawv txuj leeg tsaj paab tu tes tuag tseev puab noj nqaj xwb na. Nyuj npua tas, ua li hov los tes ua hov. Nyuj es koj ne nyuj? Nyuj tes, yug luag nuav dlaag es sov es yuav tua twg li tuag es, yug ib tug nyuj luaj nuav tag sav tsis pum qaab tua yuav tua twg. Npua tas, xaus xaus saib tua twg mas. Nyuj xaus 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 xaus, npua tas, tua nram hauv plhav, nram hauv plhav ces xav li yog hlwb tes tsaug hlwb tes tuag. Ces nyuj xaus xaus ces, ua li hov lawm, ces coj tua nram hauv plhav. Es tua nram hauv plhav tua peb tau yug tsis tuag ces ua caag ne? Ces npua tas, yog puab khaws nkaus taus tua koj, tua peb tau no koj tsis tuag no ces puab tso hluav taus koj peb na, koj peb hlo peb pes ces puab tso hluav taus ces puab hloov tua tuab neeg tua ces koj tuag mas. Nyuj tas, ces ua li hov lawm. Ces muab tua tag li muab faib nqaj rau luag noj, luag kwv nam tuag log ces niag nuav ces tog ua li nuav, tej niag nuav ces tog niag nuav ua li nuav. Thaum taab txhua yim txheej dhau ces luag pas kwv huam tas yog chim lub keeb lub huam yuaj ces yog ua li nuav, luag tej qos laug has ua ib txheej ua rau ib txheej, ib hlis ua rau ib hlis ces yog ua li nuav. Nuav ces tsis yog lug ntsuag, yog kwv huam na, nuav yog kwv huam xwb, tej qos laug li kwv huam ces pav moog.